że dietetykiem i mam swoja poradnia dietetyczna w Rybniku, co się zowie diety i maszkety. Jak kiedy chcę ściepać pora kilo, albo więcej niż pora, to od tego, że je, ale też by chciała powiedzieć, że dietetyk to nie ma od chrupych ludziów, nie? Jak to się nam kojarzy. No też dietetyk to jest taka osoba, co pomaga ludziom z różnymi chorobami. To muszę przyznać, że to się wszystko od nazwy zaczęło, nie? Bo że tak skombinowała, jakże już wiedziała, że będę miała ten gabinet, to że tak myślała, że muszę wymyślić taką nazwę, co się szybko spamiętają, nie? Ludzie, jak usłyszą, i też, żeby mówiła o tym, co chcę przekazać, że to zdrowe, fajne jedzenie nie musi być takie nudne i bez smaku. I pamiętam, że Jeronie, że się zastanawiała po angielsku, że myślała, nie? Bo to teraz takie modne, ale mój kamrat mi powiedział, że a może coś byś wymyśliła po śląsku i to była sekunda. Nie? My siadły z mamą, z siostrą i my wymyśliły diety i maszkety od razu. Za bajtla to już w ogóle była, muszę się przyznać, że była fez poprznią, że była fez wymyślato i jak myśli, ustaki zawsze był śląski łobiot, była nutel zupa, gumiklejzy, ale ja te gumiklejzy także jadła takie utopione w tej zołzie, ale także łyżkami ta zołza jadła. Trochę rolady, a modro kapusta już mnie tam nie interesowała. Idzie zrobić. Ten śląski łobiot to tak trochę mniej tych klusek zjeść, nie tak dużo zołzy, jak Jorzech jadła. Rolada z jakiego chudego woła albo kokota, a ta modro kapusta to można nie w tym fecie, ale tam trochę masła dać, albo najlepiej oliwy z oliwek, nie? I to już jest trochę lepsze. To nie chodzi o to, co by nie jeść tych maszketów, albo wybierać. No chodzi o to, wiele tych maszketów wcisnemy, bo możemy jeść i kołocz, i szpajzla, i kopa. No byle to by było od święta i niewielką łyżką. Nie? Wszystko je do ludzi. A tak na bez tydzień to fajnie tych maszketów tak sobie bardziej takich naturalnych pojeść. Owoców teraz mamy truskawki, maliny, cześnie, cześni to ja mogę kilogramy jeść. Można sobie je zapiec pod haferflokami z miodem. To z tych owoców można zrobić rozmaite fajne rzeczy. Muszę przyznać, że dużo ludzi godo. Też mam tu obok fajna kosmetyczka, fajna fryzjerka, to one też fajnie godają. W takich mniejszych geszeftach też się godo. Na torku się godo. I dużo ludzi też godo w chałupie, nie? Jak się tak pójdzie trochę dalej od centrum, to gdzieś w tych chałupach też się godo i tu muszę przyznać, że to jest fajne i to mi się podoba. Najbardziej lubię ten moment, jak przychodzą, wcześniej dostali ta dieta, nie? I miesiąc ta dieta tam stosowali. I potem przychodzą i ja widzę już, nie? Jak oni wchodzą, że jest fajnie, że są zadowoleni, że coś tam poszło już. I tak nie mówię, bo muszę najpierw ich zważyć, nie? Mieć to na piśmie, a potem ich chwala i widać, że są tacy zadowoleni i to jest takie motywujące. Jak się udaje i widzę, że ci ludzie są tacy zadowoleni z siebie, z życia im tam leci, nie? Lecą im te klajdy, to muszę powiedzieć, że wtedy jak idę do domu, to że je tako warto, że robię fajną robotę. No ja sprzeję Rybnikowi, to muszę przyznać, bo to jest piękne miasto i nie ma takie za duże i nie ma takie za małe. Tu się dużo dzieje, jakie koncerty, żużle. Najbardziej mi się podoba to, że to miasto tak żyje. Że są ludzie, że oni chodzą, jest fajna atmosfera i mamy i piękny rynek, i piękna bazylika, jest kaj poszpacerować. Mamy też piękne lasy, na kole idzie się fajnie pojeździć, mamy też Morze Rybnickie, nie wiem czy wiecie. I tam naprawdę w tym Rybniku idzie dużo fajnych rzeczy porobić i ja tu, że jest rada, że tu mieszkam.